Takornarianut tammajuitsussarsiniarfittut pisiniarfiit ilaat covid-19 pissutaalluni matupput ilaalu matunngujoorlutik. Covid-19 pissutigalugu ikiorsiissutinik qinnuteqarsinnaajunnaarnertik paasiuminaatsippaat. Siornatigummi qinnuteqarsinnaatitaagaluarput. Neriukkaluarpunga aamma suli imaat isiginiarneqassasoq imaat qallunaatut taallugu souvenirbutikkit. Uagut aamma taakkuugamik takornarianik inuussutillu. Neriuutigigaluarpara suli ikiorneqarnissarput. Maniitsumi arsaattartut arsarusulluinnaramik silami arsaattarfik aputaarunnaveermat namminneq kajumissutsiminnik nivallugu aallartikkaat aamma Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavagut. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Partiimi Atassummi allattaasimasoq allatsitut sulinermini peqquserlulluni 138.000 koruuninik imminut akissarsitsissimasutut unnerluutigineqarpoq. Suliarlu Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi sisamanngormat suliarineqarmat pinngitsuutitaavoq. Sivert K. Heilmannip Atassummi siulittaasutut ivertinneqareerluni Atassutip allattaata nutserinermut tapit pissarsiarisimasai pasinartutut nalilerpai. Atassutimmi taamani allattaa januaarip 2016-imiit marsip 2017-imut qaammatit tamaasa nutserinermut tapitut katillugit 138.000 koruuninit aningaasarsisarsimasoq paasineqarpoq. Aningaasallu tapitut tunniunneqartut pillugit apeqqutit allatsip oqaatsitigut allakkatigullu akisinnaanngimmagit politiinut unnerluutigineqarnissaa Sivert K. Heilmannip partiimut innersuussutigaa. Atassummilu allattaasimasoq decembarimi 2017-imi politiinut unnerluutigineqarpoq. Siamasitsimik sulisinnaasunik. Nutserinermut tapit tunniunneqarnerisa nalaanni piffissap sivisunerpaartaani Knud Kristiansen Atassummi siulittaasuulluni akisussaanerpaavoq. Tapillu tunniunneqarnissaat taassuma siulittaasutut akuerisimallugit eqqartuussinermi oqaluttuaraa. Ulluinnarnili aqutsisunut saqqummiussimanagu oqaatigalugu. Atassummi aqutsisut partiip kukkunersiuisuisalu tapit pillugit ullormut oqaluuserisassanngortereerlugit partiip nutserinermut tapit 2017-imi juunimi akuerisimagaat eqqartuussinermi saqqummiunneqarpoq. Atassummi allattaasimasup pinngitsuutitaanera illersuisuata Lars Christian Zinckbækip iluarisimaarpaa. Atassummilu attaveqaqatigiinneq naammaginarsimanngitsoq illersuisoq naliliivoq, imalu tapit pillugit oqarluni. Qaninnerpaatut pisortarisaminiit neriorsorneqarsimavoq siulittaasullu ulluinnarni aqutsisunit akuerineqarsimanissaa isumagisimassagaa tatigalugu. Unnerluutigineqartoq eqqartuussinerup ingerlanerani pisuunnginnerarpoq. Unnerluussisussaatitaasullu suliaq suliassanngorteqqissanerlugu eqqarsaatigeqqaarniarlugu aalajangerput. Takornarianut tammajuitsussarsiniartarfittut pisiniarfiit ilaat covid-19 pissutaalluni matupput ilaalu matunngujoorlutik. Covid-19 pissutigalugu ikiorsiissutinik qinnuteqarsinnaajunnaarnertik paasiuminaatsippaat. Siornatigummi qinnuteqarsinnaatitaagaluarput. Takornariat illoqarfimmi takussaanngillaat. Covid-19-nilu pissutaalluni takornariaqanngimmat Ilulissani takornarianut pisiniarfik matusariaqarsimavoq. Ilulissat Turisme-Naturimi kaaviiaartitsilluartarnikuuvoq sanalukkaninngaanniit tuniniaanermi souvenirinik. Taava taanna matunera uatsinnut nuanniittorujussuuvoq. Kangerlussuarmi takornarianut pisiniarfik Vivi Shop takornarianik pisiniarfigineqarluartarsimasoq maanna pisiniarfigineqarneq ajorpoq. Covid-19-nillu ajornartoortitsinerani ikiorsiissutinik pisinnaannginnertik peqqutigalugu pisiniarfiup ilumut ammaannarnissaa apeqquseqqavaat. Eqqarsaatigaarput ukiut naallugu ammassanerluta apeqquseqqavarput. Covid-19-ip kinguneranik ikiorsiissutinik qinnuteqartoqarsinnaalersoq Naalakkersuisut marsip aallaqqaataani nalunaaruteqarput. Takornarianut tammaviutsussarsiorniartarfiit ikiorsiissutinik qinnuteqarsinnaanngillat. Vivi Shop ikiorsiissutinik siorna pisarsimagaluarpoq iluaqutigeqisaminik. Huslejekkunnut assigiinngitsunik aalajangersimasunut akiligassanik taakkuninnga ikiortinnertut iluaqutiginikooqaarput. Ikiorsiissutinilli maanna qinnuteqarsinnaannginnertik paasiuminaatsippaat. Angallassisuinnaat takornarianut taavalu unnuisarfiitillu kisimi tassani ilanngukkami, paasiuminaatilaaqqaarput uagut aamma takornariat ima nioqquteqarnitsinni inuussuteqarluta ilanngutinngikkaatigut paasiuminaatipparput. Ilulissat Tourist Natur sanalukkanik piseriarlutik takornarianut tammaviutussatut tuniniartarsimagaluarpaat. Maannali sanalukkanik tuniniagassaminik pisisinnaanngillat. Pisisinnaanngilagut. Taamaattumik uatsinnut aamma taanna artornarpoq takullugu sanaluttartut artorsareeqisut taamannak pisiffigisinnaanatigit ilaa. Pisiniarfiutimilu ammaannarnissaa eqqarsaatigalugu tammaviutussarsiorniartarfiit ikiorsiissutinik pisalernissaat piginnittup neriuutigigaluarpaa. Neriukkaluarpunga aamma suli imaat isiginiarneqassasoq imaat qallunaatut taallugu souvenirbutikkit. Uagut aamma taakkuugamik takornarianik inuussutillit. Neriuutigigaluarpara suli ikiorneqarnissarput hjælpepakkemi. Ikiorsiissutinillu qinnuteqarsinnaanngikkunik akiuussutissamik kapuuinerusukkanerusariaqaraluartut apersukkatta aappaa isumaqarpoq. Akiuussutissamik taassuminnga kapuuineq ingerlalluapallaannarli Kalaallit Nunaallu ammarlugu. Takornarialerisunut ikiorsiissutit suliffeqarfinnit sorlernit qinnuteqarfigineqarsinnaanersut Business in Greenland .gl-imi takuneqarsinnaapput. Pisiniarfiillu soorlu tammaviuttussarsiorniartarfiit ikiorserneqarnissaminnut piumasaqaatinut taakkununnga naammassinnissimanngimmat ikiorserneqarsinnaanngillat. Meeqqat inuusuttullu akornanni videoliat sakkortuut TikTokikkut siammarterneqartarput. Taamaammallu Paarisamit, Kalaallit Nunaanni Politiinit, Kalaallit Nunaannilu Pinerlutsitsinaveersaarnikkut Siunnersuisoqatigiit angajoqqaanut kaammattuuteqarput. Meeqqavit mobiilernermini suna isiginnaartarneraa nalunngiliuk? Nalugukku aperiuk. Paarisa Kalaallit Nunaanni Politiit, Kalaallit Nunaannilu Pinerlutsitsinaveersaarnikkut Siunnersuisoqatigiit taama kaammattuuteqarput. Piffissamimi matumani nakuusernermi allatulluunniit innarliiniarnerni videoliat nittartakkakkut inuit attaveqatigiittarfianni TikTokikkut siammarterneqartarnera ileqquliunneqaleriartorpoq. Una anguniarparput angajoqqaanut kaammattuigatta qitornaminnik taamatut videokkut sakkortuunik takusaqarsimatillutik nakuuserneq pillugu arlaatigulluunniit imminnut innarliisunik immiussisoqarsimatillugu siammarterisoqaraangat qitornaminnik oqaloqatiginnittarnissaannik kaammattuisugut. Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiinnerat ullumi naammassivoq. Nunatta karsia siorna 49,6 millioner koruuninik sinneqartoortussatut 2019-imi siuniunneqaraluartoq coronap ajornartoortitsinera ilaatigut peqqutigalugu missingersuutaagallartut malillugit 455,2 millioner koruuninik amigartooruteqarfiussaaq. Ilassutissatut aningaasaliissutissatut siunnersuut Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiinnerminni inaarutaasumik ullumi akuersissutigaat. Inatsisartut ukiakkut tulliani septembarip ulluisa 24-anni ataatsimiinnissaat ullumi akuersissutigineqarpoq. Sanaartugassanik suliassinneqartartoq Permagreen Greenland nutaanik pingaarnertut piginnittoqalerpoq. Piginneqataassutinik amerlanerussuteqarluni piginnittup Preben K. Larsenip piginneqataassutimi 70 procentia sanaartornermi Danmarkimi suliffeqarfimmut Per Aarsleff Holding A/S-imut tunereeraalu taama pisoqarpoq. Permagreen qitiusumik Nuummi qullersaqarfeqarpoq. Sisimiuni, Maniitsumi, Narsami Qaqortumilu immikkoortortaqarfeqarluni. Permagreen 350-inik sulisoqarpoq. Inissianik, paaqqinnittarfinnik fabrikkinillu ilaatigut sanaartortarluni. Piginnittullu allanngornerat ulluinnarni ingerlatsinermut sunniuteqarnavianngitsoq Jeppe P. Steffensenip oqaatigaa. Suliffeqarfiup allanit piginnittoqalernera sulisut annertunerusumik maluginavianngilaat. Permagreen tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Katersuunnissamut killilersuinerit Naalakkersuisut qasukkaqqippaat. Isaasalerlugu qangatut, tassa coronaqanngikkallarneratut kikkut tamarmik iserfigisinnaasaanni soorlu pisiniarfinni imerniartarfinnilu isersimasinnaasunik killilersuinerit atorunnaarsinneqarput. Taamaalilluni inuit ininut qatserisartoqarfinni oqartussaasunit akuerineqarsimasunut isersinnaatitaasut amerlanerpaaffissaasa affaannaat taamaallaat isersimaqqusaarnerannik killilersuisoqarunnaarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Carsten Fencker ualisoq taama nalunaaruteqarpoq. Killilersuinermik qasukkaaneq unnuaru unnuap qeqqaniit atuutilissaaq, eqqiluisaarnissarli eqqarsaatigalugu innersuussutit soorlu isersimasunut imermik qaqorsaammillu imaluunniit assammut spritsimik peqarnissaa aamma eqqiluisaarnissaq pillugu Nunatta Nakorsaaneqarfianiit peqqissutsimut imaluunniit Nunatta Nakorsaaneqarfianiit paasissutissartalinnik nivinngaassuisoqartalernissaa suli piumasaqaataavoq. USA-mi coronavirusip tuniluutipiloornerani USA-mi præsidentiunermini Donald Trumpip covid-19 Kinamiut virusiannik taasaqattaarpaa. Tamannalu kangiamiunut akeqqersimaarnermik aamma peqqinnissaqarfimmi sulisunut pilersitsivoq. You know, people of my community has gone from Peqqinnissaqarfimmi sulisutut sapiitsutut nuannaartorisassatullu isigineqaqqaarsimariarluta maanna pisutitassatut isigineqalersimavugut. Taakku isummat paarlanganermut uannut akueriuminaaqaaq. USA-mi kangiamiunit kingoqqisuusunut ammip qalipaataa tunngavigalugu pinerlunniartarnerit aamma amerleriarujussuartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. USA-mi illoqarfinni angisuuni 26-usuni kangiamiunit kingoqqisuusunut ammip qalipaataa tunngavigalugu pinerliinerit 146 procentinik siorna amerleriartut politiit nalunaarsuinerini erserpoq. Coronavirusi Indiami tuniluutipiloorpoq. Tallimanngornermi nalunaarutigineqarpoq nalunaaquttap akunneri 24 ingerlanerinnaani tunillatsinnikut nutaat 414.188 nalunaarsorneqarsimasut. Coronavirusilu siaruatsaaliorniarlugu Indiap qiterpasissuani naalagaaffimmi Madhya Pradeshimi maajip naanissaata tungaanut kateqqusaajunnaarput, allatigullu inuit amerlasuujullutik katersuuteqqusaajunnaarlutik. Rio de Janeiromi politiit ikiaroornartulerisullu sisamanngornermi akersuunneranni inuit 25 toqutaasut AP allappoq. Akersuunnermi politeeq aamma toqutaalluni. Rio de Janeirop ilaa Jacarezinho 40.000-inik innuttaqarpoq. Pinerlunniaqatigiit inuusuttuaqqanik qimuttuitsunut tiguaaniarnermut atorneqartussanik allanillu pinerlutsitassaminnik pissarsiniarnerat misissuiffiginiarlugu politiit Jacarezinhomut marlunngormat paasiniariartorsimanerminnut tunngavilersuutigaat. Toqutaasullu pinerluttuusut politiit nassuiaatigaat. Rio de Janeiromi pinerlunniaqatigiit sakkutuutut aaqqissuussaasartut sakkoqartartullu soorlu qoorortuunik, granaatinik illuinnarsuutinillu politiit paasissutissiipput. Aputeqartillugu nivanneq nalinginnaasuuvoq. Massakkulli takusassatta nivaataat amerlanerit nivaataannarnik nivattagaanniik annertunerulaarpoq. Maniitsumimi arsaattartut arsarusulluinnaramik silami arsaattarfik aputaarunnavermat namminneq kajumissutsiminnik nivallugu aallartippaat. Ukioq manna apilluarsimanerata kingunerisaanik sila upernaarpalaarluni kiattalereeraluartoq suli apummik aattussalerujussuuvoq. Taamaammat Maniitsumi Aqissiap isikkamik arsaattartui aputip aannissaa utaqqiinnarnagu aasaanerani atorluagassartik nivallugu aallartissimavaat. Arsaattarfik nivakkipput aputeqarnermik haalilu matuliivilluni silami aallartiaarneruniassagatta nivarujoortugut. Aputikkaanermik iluaqutaassasoralugu nivarujoorpugut. Aamma qilanaarnarnermik skiimeersorlu futsalimi taava silamut nuuttussaalluni siusinarusulaarnarnermik. Arsaqatigiittartut namminneq kajumissutsiminnik nivapput aammali allanik ilaqarlutik. Amerlanerit arsartartuuvugut kisianni kammalaatigut ilai arsartartuunngikkaluarlutik aamma ikiuupput. Aqissiami arsaattartut ilaata arsaattarfik aputaarutsiarnerussammat nivannissaa isumassarsiarisimavaa. Taamaasereersorlu sisamaallutik aallartikkamik ullumikkut arfiniliullutik nivapput. Sapaatiummat siullermik nivaqqaarparput. Kiassuu ataani nuannersorujussuaq nukkiulaarlunilu. Sungiusaatigilluinnarparput aamma. Ataatsimoorniutigalugu aamma nuannersortalerujussuuvoq. Arsaattarfik annertujaartuummat apullu piiagassaq suli annikigisassaanani arsaattartut nivannialeraangamik nalunaaruteqartarput. Ikiuukkusuttullu tikilluaqqusaapput. Illoqarfimmioqatigut piumagunik kikkulluunniit ikiulaariaannaapput. Tassa Facebookikkut ikkutillattaarparput nivalerluta. Taava takkukkusuttut takkussinnaapput. Massakkullu ila maani peqqissuutitsigoq ataani pinerullugu aamma. Takkuttoqarsinnaagaluarput ikiuukkusuttut. Soormitaavamiuna silap apummik aatsitsinissaa utaqqi-innarsimasinnaanngikkaat. Silami arsarusuttartuulluni silalu silagillattaaqattaalersoq. Arsaattarfigissaarlutalu utaqqisinnaajunnaarpajaareerata tamaalu imaalereersoq kiatsilersorlu. Taavalu qangali. Qaammatit arlalinngorput aamma eqqarsaatigilereerlutigu silami arsartalernissaq. Siusinaarluta aallartissinnaagutta aamma soorunami immaqa angusaqassaarnissaq aamma tassuuna takutinneqarsinnaassaaq. Soorunami sila utaqqiinnarsinnaagaluarparput kisianni aamma soorunami taava utaqqinissarput sivisunerussaaq. Arsaattarfiup arsaaffigineqarsinnaalernissaanut nivatassaq suli annertujaarpoq. Arsaaffiusinnaalernissaalu qaqugu pisinnaassanersoq suli oqaatigiuminaakkaluartoq arsaattartut nikalloratik nivakkallarniarput. Taanna akisinnaanngilara suli ilarsua portugamik. Maniitsumi namminneq kajumissutsiminnik nivattut illoqarfinniit allaniit isumassarsiorfigineqarsimallutik oqaatigaat Qeqertarsuarmimi Nuummilu arsaattarfinni namminneq kajumissutsiminnik nivattoqarneranik paasitinneqarsimapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat nittartakkatsinni KNR.gl-imi Radioavisikkullu malinnaavigisinnaavatit. DMI-mi silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat Niels Henrik Lyngep nunatsinni naasut assigiinngitsorpassuit naasartut qanorlu atorneqarsinnaaneri pillugu 1987-imi aallakaatitassiaa isiginnaarsinnaavat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.